Оҕо сэллигин эмтэһэн уонна ыарыы тарҕаныытын сэрэтэр үлэ туһааннаах боппуруоһу бүгүн республика фтизиатрдара ырыттылар. Научнай-практическай конференция республикаҕа оҕо сэллигин эмтиир санаторий төрүттээбит Татьяна Дмитриевна Дмитриева төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Конференцияҕа биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова сырытта. 200 миэстэлээх оҕо сэллигин эмтиир республикатааҕы санаторий ааспыт күһүн арыллыбыта. Билигин манна түөрт корпуһунан 180 оҕо эмтэнэр. Кинилэр доруобуйаларын бөҕөргөтүүгэ, эттэрин-хааннарын чэбдигирдиигэ услуобуйа олохтоммут. Физиокабинеттан саҕалаан массажтыыр хоско, спортивнай саалаҕа тиийэ баар. Маны тэҥэ оҕолор эмтэнэ-эмтэнэ үрдүттэн үөрэнэллэр. Улуустарга тоҕус санаторий баар. Олору биһиги куратор быһыытынан методическай, организационнай үлэҕэ сүрүннүүбүт. Кэлэннэр биһиэхэ годовой отчет туттараллар. Биһиэхэ биһи кинилэргэ командировка сылдьаммыт, миэстэтигэр тиийэн сөптөөх практическай көмөнү, организационно методическай көмөнү оҥоробут. Сэллик курдук кутталлаах ыарыыны бохсууга кэлиҥҥи кэмҥэ үлэ күүһүрдэ диэн бүгүн научнай-практическай конференцияҕа бэлиэтээтилэр. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн 4-5 оҕо ыалдьыбыта биллэр. Кинилэри федеральнай клиническэй ирдэбилгэ олоҕуран аныгы ньыманан эмтииллэр. Оҕону хайдах эмтиири, ханнык режимнэри туттары, туох эми тому туттары бардын барыта ыйыллан тураллар. Уонна өссө оҕо диагностика барара эмиэ куруллан турар. Эм-том итиэннэ оборудование биллэн туран улахан суолталаах. Ону кытары оҕо игэмтиэлээх аһы тото-хана аһаатаҕына түргэнник үтүөрэр. Ити эрээри тиэндэргэ кыайбыт тэрилтэлэр бородууктанан хааччыйар буолуохтарыттан араас кыһалҕа эбилиннэ. Тиэндэринэн сибээстээн бородууктаны биһиги бэйэбит баҕарар бородууктабытын ылбаппыт. Потому что уонна продукта буоллаҕына били ыраах киртэн кэлэр, республика таһыттан кэлэр, республика иһиттэн кэлэр, атын регионнартан кэлэр. Ол иһин буоллаҕына били кэлиитэ барыта уһаан уонна хаачыстыбата мөлтөөн кэлэр. Эмчиттэри маны тэҥэ ускул-тэскил сылдьар дьон элбээбитэ долгутар. Түптээн биир сиргэ олорбот, дьиэтэ-уота суох буолан ханна да көрдөрүммэттэр. Итинтэн сылтаан сэллик тарҕанар. Билигин холобур хайыга сылдьыбыт дьон элбэх. Ол кэлэннэр ити ити бэрээдэгэ суохтар диэбиккэ дылы бэрээдэгэ суох дьоннор ол билигин тарҕаталлар элбэх. Араас кыһалҕаны бары өттүттэн ырытан конференцияҕа элбэх этии киирдэ. Бу тэрээһин оҕо санаторийын төрүттээбит Татьяна Дмитриева төрөөбүтэ 110 сылыгар ананна. Үтүөкэннээх эмчит 4-1 сыл устата доруобуйа харыстабылыгар үлэлээбитэ. Бу барыта сурукка тиһиллэн, саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Татьяна Парфеньевна Дмитриева, Людмила Ильинична Матвеева уонна атын үлэлээбит корифей быраастар сырдык тыыннара, сырдык куттара бу биһитини, бу биһи оҕолорбутун, бу биһи тэрилтэбитин арыаллыы сылдьара буолуо диэн биһи сүрдээн эрэнэбит. Онон үтүө уопуту сайыннаран оҕо доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ болҕомто туһаайыллар. Ол быһыытынан научнай-практическай конференцияҕа иһиллибит этиилэри түмэн, уопсай түмүк оҥоһуллуоҕа. Екатерина Носова, Айтал Никитин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.